chu lena jonna hom tho bang. Nama jon mite hom tho nu. Mi phung chang ding nahi ta jeh in, masang nahin kho dalhan lungthah king in. Gol ngei, heng ngei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jing jongle chun, lunglam ngaina hin kho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Mi phung na channa pat nopna dan a, na tohna chunga thohhat jing in. Pakai hatna songin phatin in, taona toh thon lang malam son jing jing in. Gol ngei, heng ngei ding nahi ta. Singsun mite ngai lheh jing jongle chun, lunglam ngaina hin kho mang hi. Pathen in na phung channa ham jang bou in. Kal pen nu hei. Ka do lai ta hei. Chung Pathen vangbohna chan jalin, chun nu sunga tuisi akona, lim le mel hingsetna nahin sempa, Chung Pathen thangvah in um tahen. Tahsan a khang hoi, ka lhau ve tunin. Chung Pathen thilgon subulhit dingin, na khuldei koma che ding nahi tai, ka lhau ve damsel in che tai. Na chunnu le na sopa dalha, na lungset na khuldei kom son ding. Ka lhau ve nasa na khang ni. Special tah a hiche stage veilam sanga ka kavei lam sanga hi tou ding nahung lut uva le right side hin tin. Teng le hou lamkai ho. Southern row 1, 2 na a hi hou lamkai ho tou ding, ushers hon ahin gon gon nauva chu thungai tah le Pakai mina ina tou cheh dingin ahung ho jouse kahin teme. Nungah Nengneichong alai songpi Haokip Kengnei dinga lhahdohna le vangthum pehna kin go. Anikho 24 November 2020 Tuesday, tuni tu phat tah ahitan. Amun, Upa Seikhoneh in, S Haijang Village, Churachandpur. Kin thempu, Reverend Letkholen Chongloi, Area Pastor, Lanvalui Pastorate Area. Phat homtoh Pa Haokhogin, keima kahin, phat pat taona, Pa Paokhohao. Lemna thusei, Pa Hensei, insung upa, vahchoila, gollhang Ginkhosem Haokip, Alkhengjang, tilkhouna le vangthum pehna, kin thempu. Houbungte phat, vahchoila, khanglaite, pute phat, Kengnei ding nu phat, vahchoila, Nu Lamneng, S Haijang, inneite phat, kipa thuseina, Pa Sokholun Lhungdim, insung bepa, phat chaina le ankong taona, Pastor Seikhohen Sitlhou, Area Pastor, MNPA. Tuin khanglai hon la hin lamkai untin, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnung, nang kahin vahchoi ti chu mipi bonchan ding khom utin, isah chai chai ule, panpi thumna, kipat taona nei ding Pa Paokhohao phat ahin lah ding, program abana nache diu ahitai. Pathen jana ibonchan ding khom ute. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong suhgenthei te, mi chonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na miten asin mo athum nau pe jing. Na chate kah le ham na ngailhi jing e. Thudih a thilpha bol na lungsun ngai poi. Kipat taona, Pa Paokhohao, member, S Haijang ECA Church Committee, phat kahin pe e. Vana um ka Pa Pathen, he Pa, lungset khotona dimset. Nangin tunin kho hi vannoi leiset a hin boina jat chom chom mun tina hung inte. Hijongle Haijang houbung mite le Chinsung mite ho kathumnau kataonau neisanpeh uva, tu Pakai nangman nalhagao nungpi inlang, hitia chu nangma loupina kadopsang theina diuvin, ijakai napanpi neithopin ngaichan, ijana Hatchungnung Pakai Jesu min in kataovin ahi. Ina phon lhah bangun, tuin lemna thusei ding Pa Hensei insung upa ana kou utin. Hiche kichai chai le vahchoi la sa dingin gollhang Ginkhosem Gonsa um ding kahin hetsah e. Iloinu, inao, itunu ti ding, ama lhahna dinga hi, tuni hin ginchat sangin mi tamtah ihung kisukhom ule, kakipah mama jengin. Anai a hin nang, agamla a hin nang, ahiloule thinglhang pehpeh a hung hen nang, hijongle nangho jouse chunga kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Hiche khosunga adehset in haosapu, ama jong hi, kaga ngaito a le, hiche kho nasahna hin, keiho hi thinglhang gam a nacheng kahiuvin, hiche kho kahin bel uva kipat hin Pathen in, inchen, louchen langa hin Pathen in phatthei eiboh piuvin, hijeh chun kasumil thei lou u ho sapu chunga jong kipa thu kaga phong uve. Aman gam le go nasat lou hen lang le tuni program hilai hin, hitobang hi kimang lou ding hi katahsan in. Hijongle hitobang dan jong hi, dan a kilha jong hi kitupdoh lou maithei ahin. Hijeh chun kho le veng ana neipa, hiche Haijang haosapu, ama hi kaga ngaito a le kakipah mama jingin. Hijeh hin ama hi, ama chunga jong seijou lou kipana kaga phong kit in. Chule, tuna hung kalsong pastor ho jouse nahiuvin, chule houbung upa ho jouse nahiuvin, chule lamkai dangdang ho jouse program a jao, ajao lou ho jouse jong, tuni nikho program a hin nabonchauva namel u kamu jeh in nachung uva nasatah in sangtah in kakipana kaga phongdoh kit in, alhinglou ama hile, ajole, insung langa bepa ho loi, pate hon jong abelap thei thei in belap uvin tin, hijeh chun insung mi kiphondohna ho jong hi amahon abol thei uva le amahon hin bol jing un tin. Ken chomcha khat a kahin seina chu chan tin, seikhel jouse Pathen min in kingaidam te chan chu tante. Tuni a mou la ding te adeh a, tangpa Khaiminlen nu le pa um le hung dingdoh le phante, mipi lah hin. Anu hung dingdoh le phante. Chule mou la ding ho jouse hung ding uvo. Lungset tah in mou la dinga, houbung mite hen lang hiche sese ho hi ve. Tunia nungah chompi i it mamau, i sopinu kilah ding te chu hi ve. Lungset tah in tou tauvo. Abanin, tuni nikho kin gona, insung miten le houbung miten ana kikou, hou lamkai adeh a Reverend Pastor upa ho jouse Pakai mina hung ding dingin kahin tem uve. Evangelist hihen lang, Reverend hihen lang, Pastor, upa, houbung upa, thaonu sese Pakai min hung ding uvo. Mipi hon khut nei behpeh ute. Pa Thangse jong nung nga dingin Jesu min in tou tauvin. Hichan chu hin tin, vahchoi la sa dingin Golhang Ginkhoseng Haokip L Khengjang ana kou ute. Aman tua ahin sah ding hi, tunia keng nei ding nu, Chongpi Vangthumpina a, a u Pa Khaiminthang in ahin sempeh ahi e. Asin sung laiya, atei pen toh se lungto a. Teh le khang sin sung lai nem a, minu lo ding khat hung hi ding, ka hin tu ne pa na anga, ka ngei pen man sei dong hai ding. Pathen in thapeh boh ta. Tilkhouna le vangphum pehna, kin thempu phat ina peh diu ahin. Tuni phat mantam tah eipeuva tengle nungah Nengneichong, Chongpi, kingneina dinga program ina got hou, nu le pa le houbung miten, itaonau Pathen asana, tabang phat chanpha imu thei ta jeh uvin, amasapen in ipau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chongpi jong hesoh kei ahin, kapa loi ho chu koi ho ham ti chu hesoh kei ahin. Hia chu ngailutna thilpeh a, kingneina dinga chu kan peh diu hin tin, tengle tilkhouna le vangthum pehna kan nei ding. Chongpi hung ding in tin, hiche pupa kon kisan le phante. Bible chang hin simdoh kate. Semtilbu Genesis bung 24na chang 16na. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu, mihem asang sang 10 hingnun pangin lang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulpi hin toupha uhen, atiuve. Isimdoh Pathen in athu phatthei boh hen lang. Mounu ahilouva ahile, chanu ive na ahile, ajipa seh seh ngailu, a insung mi ngailu lou tamtah aumin. Tunia nangma vang amaho lah chu napan lou ding, inneipu ngailu pen jong nahi ding, hiti ngai le, tunia nalutna insung jong ngailu pen nahi ding ti jong chu kaseidoh nomin. Hiti jeh chun phattheibohna kiti hi tunia hitabanga program igonna ho hi ingaito tengle phattheiboh changa tunia hi insung dang jon ding kahi ti hi nasuhmil lou ding kanomin. Hilaiya Rebekah asopiten phattheibohna hi kangaito tengle, amahon phattheibohnau chu kanaonu mihem asang asang 10 hingnun hung pangin ati. Hijeh chun tuni hin literal tah chu tunia mi sang 10 10 chu mi khat sunga peng lou ding ahi. Hijongle tunia adei pen u chu vangbohna thucheng ahi jeh chun, tunia jong hilaiya hung ho jouse hin nangin vangboh a, nangma vang tamtah Pathen mina kipoh a che ding nahi jeh a, nalungneo lou ding ti chu kaseidoh nomin ahi. Hijeh chun Rebekah hi ache tan, hitengle ama kipui lai hin ivet na hile, lungset umtah thusim chu ipi ham tile, Isaac hi anu Sarah hi ana thi ahi. Ana thi jouva lunghem tah a um lai chun, ama agalhun chun ivet na hile, hiche lai hin Bible chu simdoh chun ipi ham tile, hiti chun Isaac chu anun adalhah alunghel a konin alungmong lheh tan ahi. Tunin chanu lungmonna, mou ahilou le lungmonna hitabanga chu, nagalhunna a chanu phatah a hung pang dingin tunin nang jong nakigot jing ding ti kasei nomin. Hiche jong hi tunia tilkhouna thu a kaga seidoh nom ahi. Hijeh chun thil tamtah seilouvin nang jong phattheiboh hung changin lang, hitengle nu le pa in hitabanga amaho lungdei le insung mi houbung mi lungdei ja kingnei nahi tah jeh in, hichun tunia hi nangma keiman chomcha tilkhouna kaneina le tua hi Pathen mina vang kahin thumpi ding ahin, hiche hi keima phat chaina ding ahitan ahi. Chanu Chongpi, hatchungnung, lengho leng, Pakai ho Pakai, naobu sunga kona nahin khoidoh a, hitengle tunia kingnei thei dinga nahin puipa Pathen in nangma naching jing hen lang, napui jing hen lang, Amaivah chun nangma nisa vah bangin nansalvah jing hen lang, akhut banthah chu nangma napui jing hen lang, itengaile nachena chana nalhonpi hen lang, navailhun navaikonna phattheiboh minu hung hi in lang, Pakai Pathen in nanga konin insung phatah semdohna nangma hin mang hen lang, mi tamtah dinga lungmonna le lhamonna nu hung hi dingin, Pakai lhacha keiman ogingin nangma hi phatthei kahin boh in ahi. Ka Pau Pathen, hatchungnung, lengho leng, Emmanuel Pathen. Tunin chanu Chongpi hi Pakai, namina tunia lhahdoh a um a, Hepa, keng nei thei dinga damna napeh a, hitengle Pakai, amatah jong tuni nikhoa nangin nateppi, keng neina dinga Pakai, hiche apasalte inlam jon theita dinga nakoina a, tilkhouna le vangthumpi dinga Pakai phat kanei ho, tutah hin Hepa, nalhacha ho jong kading uvin, chulai a um ho le nalhacha keiman, hiche chanu Chongpi hi Pakai, aluchunga khut kangap hi, nangma phattheiboh khut ngap hi dingin nakoma kataopi in ahi. Hitengle malai a kapute ho, Abraham te ho, hitengle Jacob te hon maicham asem uva, hiche maicham a phatthei naboh a, Noah maicham nangman gimnamtui a nasan a, nalunglhaipi a phatthei naboh banga, tunia ama dinga nun maicham asem jong hi, Pakai, chanu a dinga gimnamtui banga nangin nasan a, tunia kathum lhinglel jouseu hi, ama vangbohna tamtah hiche maicham a kona achan theina dingin, nakhut thenga lhandoh toh thoh in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Napon lhah bangun tuin houbung te phat hintin, houbung te phat hi khanglai ten nahin jui pai diu vin khanglai te konsah um ding kahin hetsah e. Chanu Chongpi, godan thenga jineina dinga lhahdohna program hichan gei eihin puipau, Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Khanglai sunga hi service nei masa loi jong ahung hi in ahile, khanglai te hin alungdon nau, sum le pai angaichat nau, apuimo nau a hi ana so pen u, ana kom pen u khat ahi in. Tuni nikho a kilhahdoh ding iga gel a le, khanglai te a dinga hi thomhaona lentah hidehset dingin kagel in ahile. Kipa umtah ahi vangin aphatmona jong kisei sei, hung kiseidoh khong dingin aum. Khanglai sung, houbung sung dalhah a, insung dalhah a kalsongdoh ding ahi toh kilhon hin, tilkhouna thusei pa in ahin sei ma bangin, achena a Christian insung nom semdoh dingin Pathen in nalhonpi tahen ti chu gaseidoh nom hintin, tuhin department tin in sang thum thum ahin tohkhom uvin, avahse houbung in akipodoh in 15,000 hi houbung in nangma chunga thilpha kabol thei sun u chu hung kisah le chun tia kahin nei. Hitabang houdan theng amumona ding ima aumpoi. Houbung sung khanglai sunga jong theitop suh a, akhanglai phat sunga hi pan ana la ahi toh kilhon in ama phatseina lekha hi apui dingte houbung deacon board ho, deacon pa jong kaga mu in, ama in hung lahpeh uvin tin, ama biodata ho jong hilai a kimsel a um ahitai. Hichan hi kin houbung te phat koma chomlam thei pen a kahin man chu tante, kakipah e. te phat Pu Thangkhopao Tuilephai phat kahin pe e. Hiche pa umin, tilou sung machan, macha sei pon. Mi hijat hi tuni katunu lhah nikho a, eima lhahpi ho, kikho thasenga mi hijat hi nahung kalson u. Kakipah in, kakipana Pathen minin, mipi hijat khe in keima in, Pathen henga thu kahin sei in kahi. Kei hi kahile, Chongpinu a dinga a upa, upa tahpen kahi. Pendol a chun upa mong mong chu kahi nan, kanu upa chu adam tapon, sopi, numei nga le pasal li kana hiuvin. Hilah hi ama hi, Chongpinu hi atahpen, kei bana hi. Tuni nikho hin, leiset mihing akihi in, mihing hi, hiti kasei le, mi thusei thei, lasa thei, mi akihi. Mi lah a, maingal thusei them, lasa them akihi. Kei apupa kahi mai vangin, mi lah hi ding behseh nailou. Tuni kadin hi vei khat vei ni ham khat na ahi pan nalai in. Tuni a hi kei jong gari neilou, kenga tui la chan kajot jong chu hahsa jep in. Kin hi kaman lou ding kanom poi tia. Kin lap teitei la hung kahin. Kakin hi nahon achai chan nan man uva. Pathen lungset a dama kei in lang kadel lou a, in lang khut in ngah ding kanei lou ahi in. Hia chu hahsa lheh jongle, katute kin a kache lou ding phamo e, tia kahung kilah ahi hi, kei kaile, Chongpipu, atahpen, alipen kahi, kakipah e, seikhel seival aum le, Pathen min kingaidam utin, seikhah sun u, bonchauva din Pathen in phatthei boh peh tahen. Saiten phat hin la intin ahin lah chai le, Kengnei nu phat jong gonchan um ding kahin hetsah e. Office of the Saijang Association of Youth, Sai, registration number 73/1996. Motto, Deeds Not Word. Blessing prayer for Miss Nengneichong Talai Chongpi Haokip, former Assistant Education Secretary, Sai. God bless your marriage from this day forth and keep you in His care. In all things, may Jesus be the strength of your marriage, the center of your future, and the source of your love. As you set forth a new life together, here is wishing you smile for every mile you cross together. Have a happy and contented married life. Dated Churachandpur, on the 24th November 2020. S. Khaiminthang Haokip, President, Andrew M. Haokip, General Secretary. Hiche Sai Vice President pan nunga Chongpi kabol thei pi sunu, pe don han ni le kipa minte. Chu keu phat choi na tante. Tuhin, Kengnei Lingnu nunga Chongpi phat ni peute. Kakipah in, hitobang phat pha eipeuva, mi hitijat pi eingailu kamu le, kakipah behseh in, kakipana thu seijou lou kahin phong masah ahi. Pathen in hitobang phat pha eipeh a, keima chan dia lom lou hijongle, Pathen in phat pha eipeh jal in, Pathen min loupi sangtah in kathangvah in ahi. Chule, nu le pa, tahsa le lhagao a ahin khoukhah ding, nu le pa, tahsa damsel a eikoipeh a, tuni hin mi tamtah vang, tuni nikho hin kah le lhulunna mang tamtah um in ahi. Ahivang Pathen kei ngailut dan, nu le pa damsel a eikoipeh nalai jeh in, chule sopi u le nao ho jong damsel a koi jal in, Pathen min kathangvah in ahi. Nu le pan eingailu in, tahsa ahile, lhagao ahile, kanu le kapa hi, kanu le pa ahi jal in Pathen kathangvah in ahi. Houbung mipiten eingailu mama jing uvin, houbung sunga jong keima kabol, keima jong kapan thei chan in kabang, amahon jong ngailutna tah in eibol in. Chule, khanglai lah a jong hin, Pathen lungset in, hung nungah doh til a pat in, kei hi dih dih hin class 7 nunga kapat a hin choir a hung pang kahi tan, kapang sot mama jeng. Hiti chun khanglai ho toh hin kahung kimangcha jin, khanglai lam hin kei hi sei toh ding ahung kiti ahile, boina hon chi khuchu bol tau, khuchu bol tau ta hi, koima sol lou a hi vaihom le ahung pang ji kahi. Ahile, cha hi, gollhang chapang ho chu, boi, hung bou kaga ti le ni khat hi. Akihou chu bu thim a kata. U Chongpin, o nem hi vin kou kit ta ve ipi bolsah lou. Hita chu, khanglai sunga jong hita chu ana pang katha hi umlou, ahivanga chu. Mi hi, kana hi asol le, hita chu ana pang kahi in. Ahinla hiti chun, naote ho jong, kakithungai uvin. Hiti chun, khanglai sunga jong, eingailu thei uvin. Tuni chan gei in jong, eilhahpeh uva, eikipapi jal uvin, khanglai te chunga kipa thu kasei in, hoilai mun a che jongle ka office uva jong khu, hepu kaga ti kha kalkal chu, ipi ham eingailu jing uvin na, thingkang phai langa kapute ho ahin, tui le phai langa kapute ho ahin, mun chom mun chom a um kapute ho ahin, kei pute tabang hi min jong nei ponte ti le vin kakigel in na. Hichan a tuni jong hin kapute tamtah in eihung vil uvin. Ahile, amaho mel kamu jin Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin dil kop khat khat hijongle kapite ase ho kahin bolpeh nom in. Chule thilpeh hi themkhat kahin pe nom in hiche hi aban ban in. Kanu toh hung kitho in kati. Kasei them lou jeh in, seikhel seival um ahile kingaidam utin, chai tange. Pi Hatkhonei, kapi Hoidom, kapi Lamkhotin, kapi Lhingkhonem, ka u Ningkim, kapi Jamlhing, ka Nitinlhing. Chuho chu aum uva ahile, hiche langa hin dil kou khat khat kakoppeh nom e. Nu Nemkim, hung nai poi. Ni Nengkim, Ni Nengkim. Kipa ume. Nungah Chongpi chu ahoulim them moi tin. Ni nuisat hi vena thip ma thim e. Houbung te, abana hin tu to inge houbung te. Abana Catholic houbung. Abanin, khanglai te chu kana kipeh doh tan. Tu inside te. Abanin, Golhang Ginkhosem le kanu Lamnem. Abanin, tunia vang eithumpi Pastor Pu jong, Pastor Pu jong pon khat kahin pe nom in. Abanin ka Pu Pau, nahung dingdoh peh in lang chilang hen. Ka Pu Gin hi ding ahin, ka Pu Gin te hi Mizoram a um ahi jeh uvin, ama jong hin almirah jong eisempeh in, ka kipah mama jing in, ama ding hi ka Pu Pau mama in eihung lahpeh in tin. Ka sei hai khat ka kigel doh kit in. Chule thil hi, thilpeh hi tamtah neipe uvin, nei ngailu thei mama jing uvin. Thil le lo ho hi tamtah amin phah ding hile, ka seikhel um le, nomo khan tin, chujeh chun, thil le lo hihen lang anchang, sum le pai a eikithopi, mi ijat khat um ho hi, keiman vang alethuhna ding nei jou hih jongle Pathen in Pathen in phatthei naboh soh kei u hen lang sanga tamjo in Pathen in na phatthei u hen ti chu achaina kahin sei hinte, kakipah e, kaphat chan chu tante. Amasa in tunin Chongpi pasal neina nga program hibang a khangna te jang thei a kom man una kipah huai kasa. Ka thugen kom ko bete kong paipi te pai u hen lang, tua chena ka program u ong jo ngal kahiu. Chongpi na Pathen dan siangthou a pasal nei ding chi ka thei man un, ka kipah mama uva ko ka staff a um thei tengin jong ka hithei bang bang u hi lai khat kong pe ding uva, tua pen Chongpi nong san sa khen lang, tua hi ka hun jo nau hi ding hi, ka kipahpi u etsakna hi. Presented to Chongpi by Reverend Nehthang and family. Hiche hi Chongpi in ana kilah hen lang, bel khat in cho ding kati le kanu lampan bel le kana poi. Hiche kong ho chu ahile, ache che na naosen silna ding jong apha e ati. Hia hi Chongpi in asang asang ja anti jeh uva chu tamtah nei a le China sisu jeh u dan in. Hiche Chongpi in lungset tah in hin kilah hen lang keiho insung mina ana mu dingin hiche kahin pedoh nom e. Mipi hon khut ana beng jah jah jing ute. Jacob Prayer Mount Committee a um, adang um kha de o. Pu Seineh Chongpi pa hi tu tamtah dinga Jacob Prayer Mount Committee a member khoh tah khat poimo tah ahi jeh chun ama in kin loupi tah chanu lhadohna kin anei na ding ahin. ECA in NCP a, hiche Jacob Prayer Mount Committee ho hin kin anei teng le thilpeh present khat ana kinei ji hi ti ahin. Keiho Jacob Prayer Mount Committee ho in Chongpi in achena a ana manchah ding le hichea hi mi ana kihon diu ti deisahna ahi. Kahin peh u hin tin, hichan chu keiman phat kahin man tan te, kakipah e. Keiho area nute taokhom ho jong, upa nu Nemkholing in achanu Ningneichong lhadohna dinga eihin geldoh jeh uvin ama san, ama chunga kipa thu kahin phongin ahi. Hiche toh kilhon chun keihon jong kabol thei sunsun u, nungah Chongpi in hiche hi eihung lahpeh u le kipa um inte. Tuni hin area nute ho, Molnom Pastorate area ho hin hiti tabanga kingneina ahi, kipa thilpeh neocha jong ga kipen, chuteng le anu hi tam masa a jong lamkai a committee member khat jong ana hi in, chuteng le chea bana chu taokhom nute chairperson jong ahi in, tuni hin nute taona ga ahi ti jong hi kaga mudoh uvin, kipa thu kahin seiyuvin, chuteng le keihon kipa thilpeh neocha kahin neinom e, chuchu kaphat u achaina hitante. Abana nute self help group hi kum sot tah ana kibol ahitan, phat hi um nei paipai in kating, hiche hi Chongpi akipe nom jeh in, President nu hung intin, President nu le nu neilam hung hon intin, thilpeh hung pe hon le kipa um inte, self help group mina S Haijang. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin Nu Lamding Haijang phat kahin pe. Pakai vahchoina din, O ka nao boinu, ti la hi kahin sa ding ahi. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka von sei dei la. Singsung le vang khulai sunga, na hung pengin el hoi sel in, singsung le Pakai lungheina in. sol tange. Hamsa phat lang sun a le te. Pakai malsomna toh hung hon khom e. O ka nao boipu ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin hin bol in hin lungset in jingsung le Pakai lungheina in. Ol ol in che tan boinu. Kin nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sun a le te. Pakai malsomna toh hung hon khom e. Pakai na cha hi aking neina a hin panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lungheina in. Ol ol in che tan boinu. Kin nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sun a le te. Pakai malsomna toh hung hon khom e. O ka chunnu ngai che tang kate, kin nei dingin. Ka tui don lai lu he jongle, na thu hi dil hil pum kate, jingsung le Pakai lungheina in. Ol ol in che nge henu. Kin nei dingin che tange. Hamsa phat a ka hung kit te. Pakai malsomna toh hung hon nange. Loupina Pathen chang chang. Keiho apa neo chenna khu Thinghangjang in jong ka kipapi u vetsahna in, kongtong neo khat kahin chaipi uvin, houbung in ka ngailut u vetsahna in, neocha hijongle hiche kahin pe nom uve. Hiche chu keiho phat tante, ka kipah e. Chongpi sopi numei ho. Anaote in bolpeh thei, peh thei imacha kanei pouvin, hijeh chun kakipah u vetsahna a bel khat kahin peh diu, hiche hi keiho bol thei hitante. High school batch ho, Chongpi High School kai lai a batch ho. An lang. Chongpi ahile, keiho 2004 batch a dinga hi police kanei sunsun chu ahiuvin. Hiche jeh chun keiho jong kakithangatpi mama, kalungmonpi uvin. Ama hi group lah dinga jong active, lah dinga jong active loi pen ahi nalai jin. Members gratified, Miss Ningneichong Haokip, alias Chongpi, Our golden life was but a day past. Recollecting our cheerful moments we had shared in this beautiful land of ours, we bid you all the fairest fortunes to you as you start to enter a couple life on 24th November 2020, Tuesday, with your dearest partner. May the Almighty Lord who guide you this far be always with you as you are to sail and scale life with better hopes and future. Fondly remembered by your high school friends on this auspicious day, 24th November 2020, Tuesday. It's over here. Ka kipah uve, keiho phat chan chu tante. U Nemlhing, asopite, keiho, gasei khat jep inge, Lunkhel kahiuvin, ahinla. Lunkhel lah a chun, kahung kikhen neo kit uvin, Vajangte kahung kitiuvin, U Nemlhing sopi jep ho hin, keihon jong kathei khamkham un, thil ichoikhom utin, gapeu tin, ichang cheh uva ipeh sang uvin, athei nei in katiuvin. Hichan chun kaphat u kichai tahe o. Inneite phat hung hintin, inneite phat hi amaho man dan dan a ina mansah diu, mente tuin inneite phat kahin pe. Tuni hin, mi hiti jat jat hi hung din jong kana gingcha pon. Hijongle, tulai natpi len lai tah, tabang nei ngailut jal uva hung ho jouse, nachung uva kipa thu gaphong in, tuni hin kei kinepna nei nalai kahi. Tuna hi kachanu tahpen hin pasal thum kanei in, aneo khat jong aumin, thum ho chunga hi kanu hi, pasal thum ho chunga ha houlimsah lou ding, tuna hi anop nop seisah ding ti hi kagel ahi. Hijeh a chu kei houlim sot lou ding hi chomcha bou kasei ding ahin, thu kasei sot ule, kanei khamkham uva an neh kasem hin nehpi man lou diu ahin, sei chom teitei kan but diu ahin, kanu vin jong sei sao dan tin, kathei khamkham uva kabol u an ho hi min aneh theina ding kachom u ngai ahin, hijeh a hi, chomcha kei jong kan sei chan chu hintin, kanu vin asei thei dan dan hin kisei tante. Kakipah in. Kapa vin phat sot tah a nop dan dan a mang dinga ipi jongle, thu tamtah asei theilou kahi chu kachanu a kilang tan. Sopi u le nao, laiya gamla a mi hiti jat hi hung kisuh ponte ti kakinep phah lou hel ahin, kakinepna khel peh a mi hiti jat hon ahung kisuh tou hi kagel le kakipah mama jingin. Khulanga reception langa pi tamtah nahi jong nalai uvin. Hitobanga hi thilpha tamtah kachung uva nahung bol ho jong hi kavet le kakipah mama jingin, Pathen in ajat jat in phatthei naboh hen lang. Tuni kho hin sei ding hi kipa thu hi sei sei leng phat jouse bei ding ahin. Kakipah mama jinge, kasei lou ho jong kakama hung sohdoh lou ho jong, hiche hung sei le kilom ding nati ho jong chu kasei in neisanpeh uvin lang, neigelpeh uvin, kakipah mama jinge, nangho jouse chunga kati chu. Hintin, tuni kho hin kagel a hile, Chongpi hi kagel jeh ahile, kalung, ipi ham, kalung hi thong haosah lou teitei dinga hi lungtah tah a kaum ahi. Keini nucha hi akinamun pen jong kahi lhon, akingai pen jong kahi lhon, kina kiti chu insunga chu iumkhom ahile ideidan hung kibah lou jongle kinil, ama hin eikep jou mama jingin Chongpi hi. Tua hi ama mun chom a ahung um phat le hin, tu kakivonna ho jong hi hung hitalou maithei. Mi lah a kachedoh ding jongle henu hitin kivon inlang, hitin um la chun mi lah a pha ding ahi e ti ho kakivonna chan gei a hi aman eikep ahin. Chule ijakai jouse hi aman eikep in, katahsa chunga kai ding, kabon uva hi, hiti hile kapa jong kilom intin, hiti hile nang jong kilom in natin ti ho chan gei a jong eikep u ahin. Ipi chu hijongle hiti lang jong chu achom in gakoi tau hitiuvin. Ama jong hi Pathen in phatthei boh hen lang, damsel hen lang, chanu chapa in Pathen in sa hen lang, in chen lou chen phat thei boh hen lang. Christian insung nom khat semdoh minu hung hi hen lang, api tehse ho tobang chun, atu nunga gollhang chan gei, achate a kona atute ho jong chu nunga gollhang chan gei in jong atua ahung dingdoh api ho tobang chu ahung hina dinga chu kasei thei umlou vanga, apite ho chu dilkop, amaho vang achan theina dinga dilkop khat khat kan sa ahi e. Ahung khom mipi ho jouse, nachung uva kakipah e, kasei khel, kasei val aum le, Pathen in le nahon nei ngaidam uvin lang. Kasei nom hichan chu hitante. Tuni kho a hi ka insung u, ka pan ihil nau Bible chang, insunga ka chepiu thupi, ka insung thupiu Bible chang hi simdoh tei ti ka got le, achaina langa ka koi le, kana het doh lou hitan tin, insung thupi khat kahin sei. Philippi bung 4 chang 4, nangho Pakaicha kipah thanom jing un, tikit le vunge kipah thanom jing un. Philippi bung 4 chang 4, ka kipah e, hichan chu tante. Chun tuhin phat chomcha mang dingin 2012 police a pankhompi ho phat kahin pe e. WPC 12 batch ho ahung din masang uvin keiho store section hi kati got seh le, atu kakiti lele jing kei. SP nun min, imin toh iumna i post ho sei dinga ikou jongle, store section ti got nu chun atu kaga ti jin. Ahile ti chun thu jong hi adu ada sei theilou mi khat kahin. Keiho store section hon jong, store section seh seh hilou. Store section le party ho tiu te na. Party ho tile adang ahung kibe la um e ti hi Chongpi in ana he hen lang. Hiche hi thilpeh neo khat kanei nom uvin. Hiche hi Chongpi in eihung sanpeh masa in tin. Chujou phat le, loi le pai ho chu ahung thei jouse hung ding soh kei u tin. Tunia hi Chongpi lhahna lim ikilah diu thilpeh bep hilouvin, lim jong ikilah diu ahin, tun amasan chepi dohna hin nei ta ding kate. Women Police Constable Churachandpur, Manipur, 2012 batch. Fare thee well. This memento is presented to Miss Nengmeichong, alias Chongpi Haokip, on her special occasion send-off ceremony. May you be like a fruitful vine to your husband and your children be like olive shoots around your table. We wish you joy and happiness. SD Mistress Tinva, President, Mistress Nialunching, Secretary, 24 November 2020. Ale, chi ta hi, chi ga sa kit phot in lang na. Chi blanket he de ta len he. Ale, tun lim hung kila vinge. Tuin kipa thuseina, word of thanks sei dingin insung bepa phat kahin pe e. Chongpi chu hesoh kei tauvin. Ama hi aumdan hi asei thoi lou, atoh lang thoi, hung pon thoi diu dia ana hin. Ana, majon te na hin them lou, la khol khot gu nan nei mei thei. Ngailut an kong kaseipi. Ibol chu kei uvin hung khom soh kei tive ti chu achaina kei ka hung toh ana hi hen lang. Program sunga, ahilou le kin gun sunga hin bolkhel tohkhel jong um intin, bolkhel tohkhel um a le ngaidam uvin lang, hi uvin ti toh. Mipi jouse kipa thu sei toh ma. Mipi jouse ngailut an kong khom tive ti chu achaina kahin sei, kakipah e chan chu ta hen. Tunia hung ho jouse houbung thakhat sangin nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Tuin phat chena le an kong taona nei dingin Pastor Sikhoian phat kahin pe e. Ngailutna le lungsetna le khotona dimset eingailu uva ka Pau Pathen, kakipah uve Hepa. Mina muphah lou, lungthima um ho le tohgon kana gon ho ahi dia, insung mite ho, nangin neilungsetna ho le kathilgon ho neihetpina jal uvin, ma ana chaltou pei in. Tuhin insung mite ho phattheibohna nana channa kona, neh ding don ding gon in aumin, hiche kaneh kadon ding ho jouse u jong hi, aneh don ho jouse a dinga hung tahsa damtheina, kingailutna lhagao lang hinkho a dinga hung Pakai Pathen, nangma kona na phattheibohna kadon nau akibena ahung hitheina dingin phatthei neiboh piuvin tin, nakhut a hin lhandoh in, phat ho chaithei a kaumna chung uva nakoma kipa thu seina toh, hichea chu athi dingsa, amang dingsa ngailutna jeh a, Calvary maicham a alung le thisan mantam tah eihung lhatdoh uva, ka Pakai u Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Mipite ho, chibai kabol kha jong um uvin natin, kabol kha lou jong um uvin natin, nabonchauvin kachibai soh kei uve, neisam. Kingailut jal a insunga ngailut thilpeh a kipeh pon hap ta chang le. Ina kipeh nom u chu masapen in, akan ko nu jong jeng wana am loi le am poi tia le. Ala te khat khat na. Pe pan. Hung le jing tin kati le. Na, ti tui jing tin. Masapen in apa neo Jangkhongam. Na koi pi pi. Abana nu Hatkhochin. Jo le, jingsan le, hung kitha nunga se spring kitha su bang le ko le. Bana Khailet apa neo. Bana Denjangkho apa neo. Khatthang apa neo. Bana mi upa Letlun. Bana Lutkhojang mi upa. Khangsang ama Pulen. Ban Athulun a Puneo. Chinkhoneng, Anilen, abana Jamkhoneng, Anuneo. Bana Khongle, Anuneo. Bana Hoichin, Anuneo. Ningkhoneng, Anuneo. Lungomang anaopa. Ani Chonghoi anaonu. Chinpiliang anao. Namkho bepa. Ngamjaho. Ijon ka ba kile. Abana, Tubulpa Thangpao. Hiche chu tunia dinga ngailu thilpeh kipe u ahin na. Tuin nangho jong lungkin uvin, Kitom Laisui le Chelmei Khai na. Hiche chu ahin, hiche chun, hitin, insung min kan CLP kei dinga ding na. Lamkai dingin sang 30 bol uvin, chule Silgul a dingin sang 50, sang 20 chu Silgul li. Chule khi khat nan pu, khi tu khat pa chu nan pu lou pa ka kan ti. Na, chule bana chun Silgul khat jong hi, chon tua hi chi kan seidoh la hi, nga na, nga hi ta, chi bana chu Silgul khat hi, nahon, kuni le kyon, Ka ti na, seibo khat chu kan ti ve. Na, hiche chu ahin tua, nangho chunga atang den a na vet ding u hi. Silpi khat lamkaina, silbul ni toh, chule da khat ahi na. Hichu het chet nau chu na. Hichu chu ahin, iham tia, ahi a le, hiche a phat ding ka ti na. Ahi thei ding hi, sei tau tu na. Hiche ding chu, hiche chu, tunia sabau toh neh tha diuva kan pon ahi. Hamjang, tho an lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom mi.